lawm tuk si ahcun tuzaan cu ka biahalnak cu ka vel khan siseh la bia ko sinah caan ka vun pek ve. Ka lawm. Comment ah an ṭialmi hal ding kha tam ngai le comment kan in hal piak hna la kan ti lengmang le kan hal piak kho ṭung hna lo le baka kha kan tinak hi a sau ngai cang le keimah zong kha kai nuam ve ti lo. Kan ṭhut fatin te nan nan comment hi kan in hal piak hna la kan ti lengmang le kan hal piak kho ṭhi ṭha bel hna lo le mah ca khan a hramthok bak in khan mipi nih an halmi tu kha ka van hal piak thluahmah hna la le keimah nih kai timhmi tu kha cu a herh si le pakhat hrawnghrang tu hna maw panga chungah khan pakhat hrawnghrang tu hna kha ka van hal te la. Sisehlaw a pakhatnak ah khan aa tuan deuh i ka nu kap tanu ngaihthiam ka rak halmi nih a van hal hmasa cemmi ka khan ka van in hal piak la le thlaithar pek hi a hau ti maw hau ti lo dah timi kha si. Oh. Bia ku khat ten mu ka battery dong tim le ka van chat pa la mu. E e e asila caan kan hman chung kha van sau ngai cang le nangmah zong na ba ngai men la kei zong hi screen ka zoh tuk nak ah hin ka mit thi zeitin dak a ra viar cang rua ti phun in ka um le na ṭhawng na ṭhawng sia na lawm. Ti hna zong ban ding ta ka battery ka battery ti bia. Oh. Phone battery a lo le ka van charge chal ka ti bia. Hello hello. Ti hna zong van ding ta tu cha. Okay. Reng van din ti zong van ding pa ta ka. A kar laka bet te ma biak ku ni ma thla nan na kan sak piak ma. A tha ko a tha ko nga ko he van pe ko. Ala ala. Hello. Siseh, ka nu kap tanu nih a rak in halmi kha atu chan ah hin thlaithar pek hi a hau ti ma hau ti lo hme timi te kha sila pakhat cemnak ah. Thlaithar hi thlaithar hi zei ruang dah thlaithar an pek timi hi kan theih hau pakhatnak ah. Mah hi hi Moses nawlbia biakam hlun kal um ning le biakam thar kal um ning kan theih bak lomi cu zei ruang dah thlaithar an pek tim te hi ka pakhatnak kan theih dingmi si. Ram nei lo in kum 400 Israel mi hna an um sal an tang zei rian dah an ṭuan Egypt siangpahrang pa rian an ṭuan zeitluk an ṭuan hmanh ah anmah ta pakhat hmanh um lo le Pathian nih Abraham sinah bia a kamh i ram kan pek lai ti a ti caah kum 400 sal an tan hnu a khamh hna i Israel mi kha ram a pek hna le ram a pek hna tikah khan ram neitu hi Pathian si le ram neitu hi Pathian a si ti an philh nak hnga lo nawlbia vialte lak i a ngan cemmi cu oh, na na Pathian cu na thinlung dihlak, thazaang dihlak, na ruahnak na fiang dihlak na dawt lai. Le Pathian nih hin ai ham peng cu a pakhatnak peng ai ham mi si. Le cucaah thlai thar an lo an van tuan i thlai a van thar bak khan zei ruangah dah thlai thar a hal hna ti ahcun thlai thar an pek tikah hin ram nei lo in kum 400 kan rak um bal le atu ram kan neihmi hi Pathian nih a kan pekmi ram a si ti kha thlai thar an pekmi ah khan philh hna hlah seh law thei peng hna seh law Pathian kha ka daw hna seh ti kha ai tinhmi si pakhatnak mu le cuti si ahcun thlaithar nih zeidah a sawh ti kha ka van chim ta rih lai thlaithar nih zeidah a sawh ti ahcun atu thlaithar kan pekmi le Israel mi hna nih thlaithar an pekmi kha ai khat hrimhrim lo ti kan theih dingmi si annih cu leikuang an tuah lai i tahchunhnak ah lo an tuah zongah khan a pakhatnak a vuimi te bak kha thim si a vui hmasa cem te kha mu a vui hmasa cem te kha an ti lai tlangbawipa sinah a pek lai le tlangbawipa nih a thawi lai i kha an thawi dingmi cu an pek kha raithawi si cu thawi dawh si cu kha thlai thar te kha an pek lai tlangbawipa nih khan a thawi lai raithawinak a tuah lai i Pathian nih tlangbawipa kha raithawimi thlai thar te kha a cohlan lai i thianghlim ah a cohlan caah raithawi ve lomi lo vialte chung i ummi fang vialte kha thlaithar Pathian nih a cohlan caah lo chung ummi thlai vialte kha thianghlim ah cohlan si. Cu nih cun zeidah a sawh ti ahcun Jesuh Khrih hi kan thlaithar si. Thihnak hi a tho hmasa cemtu a si caah Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah zungzal raithawinak ai pek caah Jesuh Khrih chungah a ummi vialte cu Jesuh Khrih mi thianghlim i Pathian nih a cohlan bantuk in nangmah le keimah kha Jesuh Khrih ah cohlan kan si. Le cucaah cun thlaithar nih a sawhmi cu Jesuh kha a si i ti kha kan philh bak lo ding si. Cun thlaithar kan pek tikah hin Moses nawlbia ning in a tlai a tlai hmasa cem te kha va kawl zong si lo cu. Kan theih ding cu mu. Amah belte kan pek tikah hin Moses nawlbia ning in pek si lo. Dum a dum a ka neihtertu hi Pathian si, ram a ka neihtertu hi Pathian a si ti theihnak khan lawmhnak in kan pek ding si. Moses nawlbia in pek a si lo ti kan theih peng ding mi si. Mah hi ka cawn pen an tlaih tawn lomi cu Moses nawlbia ning in kan tuah rua ti nan ruah pengmi hi a si bak lomi si cu hika lei tuah ning kha a um cu ka timi ka si. Biakam thar ah cun duma duma ka petu Pathian si tiah lunglawm tein pek ding si a tlai hmasa thengtheng kha a hau lo. Moses nawlbia cun a tlai hmasa te bak kha thim si. Atu cu zeitin dah a fang lo a vuimi ah cun a tlai hmasa cem te kan va kawl khawh la. Zeitin thla cu theng te cu kan va lak khawh lai. Cucaah lo a ka petu, dum a ka tuahter khotu Pathian a si tiah Pathian a ka petu nangmah na si. Thlai ci a khertu le thlai a tlai tertu hi nangmah na si. Nangmah thluachuah a ka petu a si ti lungthin te khin kan hei pek dingmi ka si ko. Fiang thiam maw? Fiang thiam. Siseh, kan i lawm. Cucun a pahnihnak ah an vun halmi ah Kapten nu nih Kapten nu nih fial lo cun dakhan na chim kho la maw nangmah nih? Fiang kho ko la. Ka record la ka kuat te ko la. Kai fiang tuk ko la. Cheuhra cheukhat kong he khan ka van i fiang ngai le chim khawh ko la. Um, a pahnihnak ah khan Genesis uh, dal ruk cang khat cang hnihnak ah minung Minung fanu hna hi Pathian fapa hna nih an duhmi an thim hna i an ṭhit hna tiah a timi hi Pathian fapa timi hi mi zei dah an si hnga, vancungmi maw an si hnga, mi zei thla an si hnga timi te kha uh, an van halmi pahnihnak si. Kai lawm. Ah, Genesis dal ruk hi vawleicung Bible Bible a harmi chungah an telhmi si le maw? Le kan Lai Bible ding te khan ka van chim ta la le le Pathian nih hin a ti maw Hebrew dal khat na khan Pathian nih hin a vancungmi hna hmanh hi ka fapa tiah a ti bal hna lo a ti maw ka van rel ta la maw a hau maw hau lo caan rau Hebrew dal khat Hebrew dal khat in rel lai i caang li nan rel lai 14 tiang ah khan Pathian nih vancungmi hna hmanh hi ahohmanh ka fapa tiah a ti bal hna lo e a ti caah Pathian fapa tiah auhmi cu Adam le Jesuh lawng bak an si. Cu hmanh cu Adam cu a ra lai dingmi Jesuh i a hmanthlak a si caah Luke dal thum caang 30 le caang ruk caang riatnak ah Adam i a pa cu Pathian a si tiah a ti. Le vancungmi hna hmanh ka Pathian nih ka fapa tiah a ti bal hna lo ee ti. Le a si ahcun hika Pathian fapa a timi hna i micheu nih Pathian nih a thimmi hna Abel, Enok hei ti bantuk maw Noah hei ti bantuk Pathian thimmi hna kha Pathian fapa a ti hna lai a timi san ti ai sai lo. Vancungmi zong Pathian fa an, an si ti lo. Adam in hrinmi vialte zong Pathian fa kan si ti lo. Sual fa lawngte kan si. Le Jesuh Khrih thih hnu lawnglawng ah Jesuh Khrih a zummi nangmah le keimah lawnglawng kha Pathian fa ti auh ṭhan kan si lai. Cucaah Israel mi hna hmanh hi vailam i Jesuh thih hlan ah cun Pathian mi ti auh an si. Pathian fa an si kho lo. Zeiruangah pa le fa sinak cu hrinnak in ai thawkmi si caah Jesuh Khrih i hrin ṭhanmi lawnglawng kha Pathian fa kan si lai. Jesuh thih hlan ah ahohmanh Pathian fa an si lo vancungmi zong. Le hi ahodah a chim hna ti ahcun Satan nih a tlakpimi hna kha vancung in a hung tlami Satan nih a tlakpimi hna vancungmi a tla cangmi fallen angel pawl kha an si ti an zumh caah Lai Bible tein ka van rel lai le kha a ka tawi tein ka leh la maw ka rel lai zoh lo. Ko Bible na tlaih maw? Bible um maw? Um ti. Um um Kha um. lo ka van rel lai maw? Cu tikah cun vawleicung khuazakip ah minung tampi an um cang i fanu kha an hrin hna. Cu fanu hna an i dawh cu Pathian fapa hna nih kha Pathian timi te kha a ngan in a hme in A hme. Kha a hme ṭial ahcun zei vawleicung Pathian Satan ṭiannak ṭialnak si ti kan fian dingmi si. Pathian a nungmi Pathian si ahcun phi kha zei zei dah ṭial lai? A ngan. A ngan cafang ṭial lai cu. Cucaah hi Pathian fa hna an si kho lo ti kha fiangthiam maw? Le cucaah hihi vulei khuazing khuachia na fallen angel kha Satan nih a tlakpi hna tu kha vulei Pathian a si ve cang caah Satan kha vulei Pathian si ve cang cu. Pathian pahnih kan nei cang tu cu vancung Pathian le van le vulei ummi Satan kha vulei vulei Pathian an si ve cang caah kha nih a tlakpi mi hna kha Pathian fale hna tiah a ṭial mi si le mah hihi kan Lai Bible ah cun phi kha a hme bak na ṭial cu le a cheu Mirang Bible ah a ngan in a ṭial ko cu teh ti kha um kho hoi maw Mirang Bible ah le zei ruang ah dah takhat a kal ti ahcun Hebrew ah hin Hebrew holh ah hin Pathian kha Elohim tiah ṭial si. Le Elohim ti Hebrew ah khan cafang hme um lo, cafang ngan um lo. Le Hebrew holh in Elohim tiah hin a nungmi Pathian ṭialnak zongah Elohim a hman. Cun vulei khuazing ṭialnak zongah khan Hebrew holh ah khan Elohim ṭhiamṭhiam a hman caah khan kha Elohim Hebrew cafang kha Mirang in an leh ṭhan tikah a cheu version nih khan God ti bia khan cafang ngan in an ṭial ve ko. Le a cheu nih ziah a cafang hme le ngan ti ahcun Mirang holh ah cafang hme in a ṭial kho te a ngan in a ṭial kho te ti kha a um khawh caah mu. Le cucun pakhat te na van ka hal lio ah hihi Mah kha nih khan mi hna nih khan Pathian nih vancungmi hna a ser hna lio ah khan karh ding in a sermi an si lo cu vancungmi hna kha. Le cucaah annih nih khan an tlak hnu ah khan Pathian nih mah hi tiang hin an nawl neihnak si ti a chiahmi hna um duh loin vancungmi nih minung taksa an i lak khawh cu vancungmi nih hin ka fiang khawhnak hnga ding caah vancungmi kha Lot te inn chung i an va tlun ah khan dahawh minung in an i langh caah Sodom le Gomorrah khua nih Lot na mikhual van chuah hna kan sualpi lai an ti cu vancungmi kha minung taksa an i langh kho kha bantuk khan a tlami hna nih khan minung taksa an i langh in minung fanu hna he khan ṭhitumnak an tuah caah mi ṭhawng pipi mi kei bantuk kha an chuak i cucaah Noah tilian a tlunnak bak hi Genesis dal ruk ah a si mu dal sarih bak ah buanchukcho a tlunnak hi kha vancung mi hna nih an thlahmi hna a sual tukmi mi ngan pipi hna Pathian nih vawlei um ti hna la seh tiah an ci hmih a duh caah vawlei a ṭawlmi si. Fiang maw? Mah kha bak khan vawlei mi vialte kha a thah dih hna i Noah te chungkhar lawng nganhmi hna kha si ee ti kha si. Hello, kai lawm a van fiang ngai. Le a dang ah khan ka van len colh ko la. Le Van Chin Thang nih a halmi ah khan Methai dal 11 28 30 i a ṭialmi um, rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u dinhnak kan pek hna lai timi cacang kha mah hihi a ṭialmi hi thlarau lei caah maw a si maw taksa lei caah dah a ṭialmi a si timi te kha pakhatnak ah van hal. Mah cun a pahnihnak ah khan Isaiah del so, uh, 53 a hme panganak i um, Mah innmi cu kanmah sual ruangah a si le an tuk tuknak a huahmi cu kanmah ṭhat lo ruangah a si. Innmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak vual in damnak kan hmu timi te kha mah hi te thlarau lei ca maw si ve ṭhiam taksa lei caah dah an si timi te kha mah Bible cacang pahnih te kha a van in halmi a si kai lawm. A ho halmi eh? Van Chin Thang. Mm. Ka kha Bible hal timi si cu. Ka kha khan kha Bible hal ti si cu. Nang cu Bible na hal lo cu. Atu cu atu cu Bible cia cia hal kan ti lo mi cu Pathian bia hal kan ti ko mi cu. Siseh siseh kha ka lawm. Uh, Mathai Mathai dal hlei khat nak te kha ka van chim lai e a tawinak khi sau deuh chim lo in a tawinak van chim khawh ka zuam lai mu. Mathai dal hlei khat nak a van chim khawh bak khan Mathai dal hlei hnih nak ah khan Sabbath kong a chim colh la. Mu Sabbath kong a chim colh lai i dal hlei hnih nak ah khan Sabbath bawi ka si ti kha chim lai. Le cu caah pakhatnak ah Jesuh Khrih ah thlarau in kan i dit kan i ditnak kha a pakhatnak ka van chim hmasa lai i cun taksa ditnak ka chim ṭhan lai. Sabbath kong he ai pehtlaimi si caah mah hi a chuahnak hi zeidah si tiah cun tuan i ka chim lengmangmi Israel mi hna kha kum 4 chung dit ni nei bak loin Egypt ram ah sal an tang cu. Sabbath kong thei ding paoh cun atu ka chimmi dit ni hmu loin kum 4 sal an tang ti hi kan philh bak lo dingmi a si. Cucaah dit ni ni khat hmanh hmu loin dawh kum 4 sal an rak tan cu. Mah cu chung cun Pathian nih Abraham nih bia a kamh bantuk Abraham sinah bia kamh bantuk tein kha dinhnak ram kan pek hna lai ti cu dinhnak ram dinhnak ram mu le dinhnak ram cu khoika Kanaan ram kha cucu taksa bak an din cu Israel mi kha anmah ram te an phak ahcun niruk chung rian an ṭuan i ni sarihnak ah an i din le kha ni sarih din ni kha Sabbath cu cu mu zei in dah an i din taksa in an i din ahote kha Israel mi kha taksa in an i din le Israel mi nih Sabbath ni i ka ah hin kan ram an phak ka ah hin Sabbath dinh hi nuam an ti tuk an i lawm tuk zeicaah kum 4 bak dinhnak dinh ni hmu loin mi ramdang sal kan ṭuan atu cu kanmah ram te ah kanmah rian te kan ṭuan i niruk kan ṭuan i ni sarih ni kan i din cu ni sarihnak dinhnak ram a kan petu le Sabbath phung a kan petu cu Abraham Pathian zeizong vialte sertu a si i nikhatnak in niruknak tiang zeizong vialte a ser hnu ah ni sarihnak ah ai dinmi Pathian a si tiah Sabbath ni ah an i din an taksa zong an i din i Pathian sinah an i lawm tuk. Amah belte cu caan a hong rau deuhdeuh i sal a tang ti lomi harnak a tong ti lomi nih khan Sabbath sunlawi zia an thei ti lo. Saltan har zia an thei ti lo. Cu tikah nikhat ah uanngui income kha tingkhat lengmang an hmuh ahcun niruk ah tingruk an hmuh. Sabbath ni nikhat dinh kha an huam ti lo. Zeiruangah tingkhat ka sung ti an ruat i Sabbath dinh kha dawtnak in Pathian nih a pek hna nak kha an philh cang i Sabbath ah an i din nain hakkauh ai din kho ti lo. Ha Sabbath ah an i din nain an thinlung ah zeidah um? Zeitik ah Sabbath ni a dih lai cuai ka thlai lai thil ka zuar lai phaisa ka hmuh lai. Atu lai mi te khompan ah lai lai thil zuar ding kan i ken cang khi Sunday ah kan i din nain zei kan thinlung ai din hlei lo cu hakkauh ai din lo cu thil ka kua ta manh hnga maw? Mah kha bak khan Israel mi pawl zong kha taksa khan an vai din nain Sabbath ni an taksa kha rian an ṭuan ti lo nain zi Pathian ah dinnak an hmu lo. Hnangamnak an nei ti lo. Hakkauhnak zong an din kho ti lo. Le Israel mi hna nih Pathian nih a tinh taktakmi zungzal dinhnak an co lo. Cucaah Pathian nih Sabbath nakin a ṭha deuhmi Jesuh Khrih ah dinhnak a kan pek cang lai. Cucaah Matthai ah Jesuh a ra bak le Jesuh nih zeiti re a theimi le phur a ritmi hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai timi kha pakhatnak ah taksa dinhnak si loin thlarau si. Le zumtu cu kan thi ahhin zei kan ti Jesuh Khrih ah hnangam tein ai din cang kan ti khi mu. RIP kan ṭial mi si dai red in peace hnangam lungdai tein a thlarau kha khoika ah Jesuh Khrih ah ai din cang ti si le ma kha mi piangthar nih hin a tawinak in kan pianthar ni bak hin kan thlarau cu hnangam tein Jesuh Khrih ah zungzal ai din lungpi chungah ka thlarau kha a thuh cang kan ti bantuk khan mu le kan thlarau cu aho nih tong khawh ti lo khan a vai din le mah kha Mathai dal te kha van zoh la khuaruahhar ngai simi cu mu zahan zan zong amah hi thawng chimnak ka chimmi si i khuaruahhar ngai simi cu Mathai dal 11nak te ah khan re a theimi le phur mi hna ka sinah ra u dinhnak kan pek hna lai ti cu mu mah kha dinhnak kan pek hna lai a ti hnu bak khan taksa ahcun zeiti i dinh sawhsawh si ti lo dinhnak kan pek hna lai ti le zei ka sei hnam kha i bei uh ti cu dinhnak kan pek hna lai ti hna do sei hna kan fial cu cu ti si ahcun cu dinhnak cu zei dinhnak na si lai te i din tung i sei hnam bei tung cu dinh si lo cu le kan thlarau kha ai dinh hnu ah khan kan taksa nih khan harnak a ton rih lai piangthar paoh tluan si lo dohtu tampi na tong lai na tluan lo caan tampi um rih lai i Jesuh nih zeiti vulei nih harnak an pek hna lai ti cu pianthar nu zong kan taksa cu ai din kho rih lo cucaah cun harnak tampi lungretheihnak ai din kho rih lo har ngaihchiatnak ai din kho rih lo kha kha vialte harnak kha zeiti phurh a hauh ri caah khan kan thlarau Jesuh ai dinh hnu ah khan na taksa zong nih na tuarmi harnak nih na nun an hrawh sual nakhnga lo zei in dah cu harnak cu na bei lai zei in dah na phurh lai ti ahcun Jesuh sei hnam in Thiam maw? Jesuh seihnam tu in kan thlarau Jesuh ai dinh hnu ah hin vulei harnak kan ton cuahmah mi hi Jesuh sei in na phurh ah thadit bu tein nai din lai. Mah kha kha kan hawipa zong nih hla hla phuah i kha zawt bu in kan dam e kha nangmah nih khan na sa maw? Na kha var maw? Kha Oh, ka sak lengmang mi si. Oh, kha kha ka chim duhmi cu kha zawt buin dam ti cu zei kan zawtnak nih khan kanmah a kan hrawk ti lo. Jesuh Khrih ah dinhnak a neimi nih cun kan retheihnak nih khan na kan nun a hrawk ti lo. Jesuh ah dinhnak kan hmuh. Kan thlarau lawng si ti loin kan taksa hrimhrim zong kha Jesuh Khrih thlarau lei ah hnangamnak a neimi nih cun sifah buin kan rum, ṭah buin kan i lawm kan timi te kha a fiang lomi nih cun sifah buin kan rum ti cu ti cu kha an chim lengmang mi kha si. Aman e kan thlarau nih khan Jesuh a zeizong vialte a co. Mah cu Jesuh seihnam in kan kan phurh i nun kan cawn ahcun kan taksa hrimhrim zong hi Sabbath dinhnak si lo, Sunday dinhnak si lo, Jesuh Khrih dinhnak tu kha a si. Le cun kan taksa tu cu zungzal ai din kho lo. Na thih hlan ka thih hlan paoh cu Sabbath ai dinmi zong dinhnak taktak kan hmu hlei lo, ani a si lo cu Sunday ai dinmi zong dinhnak kan hmu hlei lo. Jesuh Khrih tu ah khan dinhnak taktak cu si. Vulei i har kan phurhmi zong kha a seihnam tu in kan bei ahcun kan phurh ahcun a zaang dakaw. Cucu battery a ka halmi vulei vulei nih a pek khawh lomi aw hnangam lungdaihnak kan pek hna a timi te tak kha amah Jesuh Khrih nun i dinh kha si ti khan seh law Isaiah zong kha kha ṭhiam ṭhiam kha si. Kan damnak kan comi cu thlarau ah a si. Thlarau ah damnak kan co cu kan thlarau cu zeihmanh nih a tongh khawh ti lomi a tuknak vual ah Eden i kan zawtnak vialte kan thlarau vialte kan thlarau lei damnak kha kan pianthar ni bakin kan co. Na taksa ka taksa cu Pathian nih a sunparnak a langhter duh a si ahcun a tuknak vual ah kan damnak kha a sunparnak langhnak ding ahcun damnak in a langhter khawh. Na damnak a langhter khawh, ka damnak a langhter khawh. Asinain mi vialte zong hi kan thi dih ṭhiam te lai. Zeicaah taksa damnak taktak cu Jesuh Khrih kan ton tik lawnglawng ah thlarau pum lawnglawng in kan ton lai caah pakhatnak thlarau damnak kha a sawhmi a si. Cucu vulei ah taksa damnak kha Pathian nih a sunparnak caah langhter a duh ahcun an tuknak vual i kan dam cangnak zong kha taksa zong in Pathian nih a langhter khawh. Sihmanhsehlaw cancer a dammi zong an thi ṭhan lai. Kan theih dingmi cu taksa damnak zungzal a sawhmi si lo ee ti kha a van fiang thiam hnga maw? A fiang kai lawm. Le mipi pawl kha comment kha hal kha kan van onh ti lo mu a caan a tlai cang caah khan bia nan halmi tu kha kan van in hal piak kho ti hna la lo timi te kha ka van in chim duh hna. Mah cun ka van kal pari ko la le Moses nawlbia he i pehtlai in Matthai del nga cang 17 in cang 20 tiang kha a tawi fiannak fiannak kan tuah piak kho hnga maw an ti. Tuah piak kho. Rel ka rel ding ah cun sau tuk la le rel hau maw? A rel ah ka theih ko. Oh. Prophet cawnpiaknak le Moses phungbia hrawh awkah ka ra ti a ra tiah ka ruat hlah u. Tlinter awkah ka ra mah hihi philh hlah u a ti. Zeizong vialte a tlin hlan ah cun van le vawlei a rawh hlan ah cun hi phungbia chung i a ummi a dehdeh khan man a rawk lai lo. Mah kha khan kan i dinh tawn caah Moses nawlbia nih a chimmi cu zei kan theih ti lo bia si kha ca dal sarihnak kha kau kan i cu dal nga kan kan i din cu le zeitik ah mah hi zei zei ruang dah Jesuh nih a chim kan zoh lai i ha a si ahcun prophet cawnpiaknak le Moses cawnpiaknak kha zeitik ah dah a tlin lai mah hi nih an chimmi zeizong vialte a tlin hlan a rawk lai lo a tlin tikah cun a rawk te lai a timi si kha dal sarih kha kau hmanh dal sarih cang 12 ah Bible ca kan rel ah khan kan peh tawn lo cu kan nih cu dal nga kan rel le kan duh paoh in kan sermon ca khan dal sarih cang 12 ka rel lai dal sarih cang 12 nak kha mi nih kan cungah tuah hna seh ti an nan duh nan duh bantuk nang cung zongah tuah ve u mah hihi Moses nawlbia le profet hna cawnpiaknak an sullam cu a si kha Moses nawlbia na cawnpiakmi cu zei dawtnak mi nih kan cungah mi nih ka daw hna seh ti na duh ahcun zei daw ve mi nih ka thangṭhat hna seh ti na duh ahcun thangṭhat ve mi nih ka cungah thil ṭha tuah hna seh ti na duh ahcun tuah ve mah hi pei a chim duhmi cu dawtnak hi pei Moses nawlbia le profet hna nih an chimmi cu si cu cucu dawtnak tlam a tlin hlan anmah nih an chimmi vialte tlam a tlin hlan ahcun Moses nawlbia hi pakhat zong a rawk lai lo. Moses nawlbia nih an chimmi zong pakhat man a rawk lai lo. A tlin hlan cu a si ahcun cu vialte cu khoika dah a tlin kan zoh lai cu. A tlinnak an theih ti lo caah si cu. Khoika dah a tlin? Johan dal 19 cang 30 ah kha a chim ka chim lai caan a rauh lai caah vailam cungah Jesuh nih zeiti zeizong vialte kha a tling dih cang tlamtling a tlam a tling dih khit cang ti theih tikah a lu ai khu nih a thi. Zeidah tlam a tling? Moses nih cawnpiakmi vialte le darul a rak tarmi vialte le lungpi a rak tukmi vialte le dawtnak kong a rak chimmi vialte profet hna nih misual khamhtu ding a kan peknak ding kong le a thisen ngaihthiam kan sinak ding kong le atu kan chimmi Isaiah nih an tuknak wala kan dam ti kha khoika dah a tlin Jesuh vailam i a thih bak ah Cucaah cun a tlin hlan ah cun Moses cawnpiaknak le profet kha a rawk rih lai lo. Jesuh nun lio ah a tling rih lo cu. Vailam i a thih bak khan cu vialte nih an chimmi vialte kha vailam i a thih bak in a tling cang. Cucaah kha a rawk cang ee ka ti mi si. Cucaah Laimi nih kan i fian lomi cu biakam thar kha Mathai ah biakam thar an nan tharter cu. Mathai ah biakam a thar lo ee ka ti lengmang mi kha Mathai cu zei dah si? Judah biaknak si cu. Khrihfa a dir rih lo. Nang le kei hi Khrihfa kan si. Nang le kei Khrihfa kan si caah kan mi nih kan zulhmi cu Khrihfa phung, Jesuh cawnpiaknak phung phung thar, Jesuh nih zei ti nawlbia thar kan pek hna. Nawlbia thar kan pek hna ti lawng te si. Hi nawlbia hlun si. Nawlbia hlun kha zei tiang dah a nguh? Jesuh vailam i a thih hlan. Jesuh vailam i a thih hlan ahcun amah Jesuh zong nih Moses nawlbia a zulh ve hau. Thawhlawm zong a pek hau. Cuarpar zong ai tan a hau. Sabbath zong a ul a hau. Cucaah Jesuh a thih bak in Jesuh a thih bak in profet nih an chimmi vialte le Moses nawlbia nih a chimmi vialte darlu le tarmi cu a thlam si. Jesuh a thi ah a tling. A vuaknak vual ah kan dam a timi zong Jesuh a thi ah a tling. Kha. Bek atu ka chimmi thlaithar zong Jesuh Khrih ah a tling. Changvut raithawinak zong Jesuh Khrih ah a tling. Mana chang zong Jesuh Khrih ah a tling. A tlin hlan cu a rawk lai lo. A tlin cu khoika ah Jesuh a thih bak in a tlin caah Khrihfa hi khoikan dah a dir? Mathai hi Khrihfa a si lo. Mathai hi zei biaknak? Judah biaknak. Nang le kei Gentile kan si cu Khrihfa si lo cu. Khrihfa timi cu zei? Judah biaknak a chuahtak i Moses nawlbia phung a chuahtak i Jesuh cawnpiaknak phung a zulmi kha Khrihfa, Biakam Thar Khrihfabu ti kan si. Cu khoika ah dah a dir? Lamkaltu dal hnihnak ah a dirmi si. Thiang Thlarau an pek bakin cucaah biakam cu khoika dah a thar? Khrihfa cu khoika dah ai thawk? Lamkaltu in. Cucaah lamkaltu in biathlam tiangah Moses nawlbia Gentile mi nih zeitik hmanh an zul lo. An pek zongah dawtnak in an pek ee ka chim lengmang mi kha Pathian rian an ṭuan zongah dawtnak in an ṭuan ee. Cucaah nawlbia vialte cu hi nawlbia pakhat te hin tlam a tling. Nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai timi ah khan a tling dih. Cucaah cun dawtnak na neih ahcun mi na, mi, mi na that lai lo. Na dawtmi cu man na thah lai. Cucaah dawtnak pakhat te lawng Pathian rian na zongah dawtnak in na ṭuan lai. Mi thangṭhatnak na ṭuan lai lo. Hla na sak zongah Pathian dawtnak tein na sak lai. Pathian dawtnak taktak na neih lo ahcun na ba tuk lai lai. Thinhun bu hna an sak fawi te cu. Na uar pah lo mi hna nih hmanthlak hna an sawm lengmang la le na baat pah bu na huam hala lo cu. Le dawtnak taktak te nei lo ahcun zeihmanh i tuah khawh si lo. Cucaah Paul nih zeiti tlangṭhial khawh zumhnak hmanh nei ning law van holh hmanh thiam ning law dawtnak ka neih lo ahcun a ngah lo ti caah biakam thar nawlbia cu dawtnak pakhat te lawng a si cang le Moses nawlbia zulh hi a si lo ee ti kha. Cuti si ahcun Moses nawlbia cu khoika tiang Jesuh a thih hlan tiang bak kha Jesuh a thih hnu cun Khrihfa nih Judah mi hmanh nih Moses nawlbia chuahtak in Jesuh cawnpiaknak ah an luh caah Paul zong hi zei ruah dah thong a thlak lengmang. Moses nawlbia zulh a herh lo ti a chim caah thong an thlakmi si. Cu cuarpar tan herh ti lo ti a chim caah thong an thlakmi si. Paul nih Galatia zei ti? Cuarpar tan kha a hau ko, Moses nawlbia zulh a hau ko tiah thawngṭha chim ning law thong ka tla lai lo ti ko hremnak ka tong lai lo. Minung duh ning in thawng ra chim kai tim ahcun Pathian sal ka si lai lo a ti caah Moses nawlbia zulh a herh ti lo, a dih cang ti a chim caah Paul zong a nunnak tiang an lakmi si. Jesuh zei ruang ah dah vailam ah an khenh chih? Moses nawlbia zulh thawng in Pathian lung lungton a si lo, mi fapa zum u a ti caah an cawnpiak ning a si lo ning a chim caah Jesuh zong nih Moses nawlbia zulh thawng Pathian i rem si lo ka zum u ti caah an thin a hang le an thahmi si ko. Mo Paul zong mah kha ṭhiamṭhiam kha si. Mah kha kan ram nih biakam kha Matthai in kan tharter sual caah A ngaingai te ti ahcun biakam thar ti cu Mirang holh in New Covenant si. Atu cu Matthai in biathlam cu New Testament pei si ko cu. Kawl holh in Damatit, Genesis in Malaki khi Damahong. Cucu Mirang in Testament kan ram doctor Reverend mi doho Testament le Covenant hmanh kan thleidan thiam lo cu. Jesuh nih a thisen hrai a lak i a thisen a lak i mah hihi i lak ulaw ding u nan ca i ka thletmi sual ngaihthiamnak thisen biakam thar fehternak a timi kha New Testament a ti lo cu New Covenant do si cu. Cucaah biakam cu Jesuh thihnak vailam in biakam hi a tharmi si. Jesuh thih hlan paoh hi biakam hlun si. Jesuh thih bakin biakam a thar i Khrihfa a dir caah Khrihfa nih Moses phung hi kan zul lo ve. Kan umnak local chat nih an suaimi phung le thlarau phung biakam thar phung hi kan zulhmi si ti kha. Hello, kai lawm. A fiang ko. Ka van lan nolh ko la o caan rau sual la. Kuat khat Korin a dal 14 cang 30 le cang li nak le cang 30 le cang nga nak khan van hal le a tlangpin van chim ah khan cun pumhnak ah cun nu cu dai tein an um awk a si hei ti bantuk cucun pumhnak i nu biachim len cu ningzak a si ti bantuk hi te a kan hrilhfiah kho ve hnga maw an ti. Oh, fiang ko te dai tin mus ko te. Hrilhfiah hau tung lo. Na chen nan dai lo su ko cu. Pa zong ah pawngkam thu mi hna bia hna ruah pa khi ka rem lo hei ti bantuk. Ai ani ni a thawi thar ai hruk hei ti bantuk kha chim lo kan dai te khan um lo. A ṭha ko si te. Si ko lo maw? Si ko. Oh, a ṭha tuk ko cu te cu. Oh, kha kha ma thawng ṭha chim phunphai khi cu an chim duh mi si lem lo ti. Oh, a hal tu ni le caan tlaih hi ti bantuk pawl khi. Oh, a hal tu nih khan kha kha hal duh hnawh chan deuh kha si ko la dah ka hal piak lo kai lawm ko hnga ti top kha si ca khan. Korin Khrihfabu hi Korin Khrihfabu hi a buai cemmi Khrihfabu Laimi bantuk thlarau cung i taza ai cuaimi ai thangchiatmi sual a tuah ṭungmi dawhcah lo i ummi lawng te an si Korin khualipi hi le Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun Korin cakuat hi a dihlak tein chim khawhnak caan kan neih te lai i kai tuak te lai i Korin Khrihfabu le Laimi Khrihfabu hi ai khat bak mi kan si. An uar cemmi cu holh theih lo. Holh theih lo holh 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 i taza i cuai. Mu kha thlarau laksawng ka nei ti i tette khang lengmang i mi he taza i cuai lengmang. Cun nu zong nih dawhcah lo in voi khat khawmh te hna ah Pathian nih bia ka chimh ti i voi kua voi hra te hna pakua pahra te hna nih khan rak dir ve bia bia rak chim ve kha Paul nih zoh a dawh lo ve. Cucaah cun pa hi Jesuh Khrih hmuhsaknak si, Khrihfabu hi nu hmuhsaknak si. Cucaah Khrihfabu i a lu cu pa a si. Sorry, Khrihfabu i a lu cu Khrih a si. Thiam maw? Nu i a lu cu pa a si. Cucaah cun hruainak zongah hin a ti. Khawmhnak ah cun pa tu nih hin chim sehlaw tahchunhnak ah meeting te pawl zongah mu khawmhnak ah nu nih khan bia tampin chim hlah seh. Pa tu nih khan chim ko sehlaw hngalh a duhmi kha cu Thiam maw? Pa sin tu ah khan ṭha tein hal selaw a zoh a dawh deuh ko ve ti kha a chimmi si. Le an cawlcangh ning kha Paul nih Thiang Thlarau laksawng a doh lo, a hman zia an thiam lo caah a dohmi si. A fiang thiam maw? Lam ka doh lo, ningcang lo lam vialte cu ka doh ve. Ha, mi hna hnok lak i lam te hna cu ka doh lai. Tu ka chimmi si. Kha bantuk khan Paul nih a Thiang Thlarau laksawng kha a doh lo, an hman ning le nu hna an zia kha ai dawh lo tuk caah minung sinak zong in Lai phung sinak zong in anmah le zinci hmuh tete rak kal ding zong in oh nihin ni tiang zong a si ko cu. Cucaah va nan neih tik zongah inn leng nan neih tikah nan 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 vale bia hna hna khan nan vale holh hna khan cutin cutin si ko cu tiah nu nih khan rak chim len lo ding ti si ko cu dai te nan ngaih lai le kha khan na va palh hmanh ah khan ai na chimi hman lo cu tiah pasal hmai ah ti phung si lo an lawi hnu ah khan a ka darling ka ka zawn na chimmi khan na palh deuh hlah maw kai theih sual maw tiah nan hal lai khate khan dawt nan i hlawh lai cu lo i an um lio hna na thei lo cu na palh cu keimah nih chim la ti bantuk kha nu zia si lo a ti bia si. A si khila ka van i tan ta cun zia Bible ca hin nu reng reng hi character a tlawm tuk pa character deuh hi voi za hin pangkak ngo hin a van langhter riangmang le nu hi langhter hna lo. Tu ka chimmi cu si cu le ha. Si ko. Ka far le mu. Ka far le nan si le nu nih nawl a neih deuhnak chungkhar hi khoika chungkhar zong va zoh u nu nih nawl a neih deuhnak chungkhar hi ṭihzah tlak taktak chungkhar pakhat hmanh an thei lai lo. Cu tiang cun ka chim cu nufim nih cun a va hi a ṭihzah cu. Cucaah kan nih lai nu tham cu zei va le san tlaih lonak chim pei fim ah kan ruah cu. Nazi pahnih kan len ahcun kan kan san tlaih lonak vialte mi sin i chim viar kha a phung si lo cu ti capo si lo atu ka chimmi te si. Cucaah nufim nih cun a va kha a ṭihzah lai. Na va na ṭihzah lawngah mi nih khan na va an ṭihzah ve lai. Nangmah nih na va na ṭihzah lawngah na fale nih khan na va an ṭihzah ve lai. Khoika chungkhar hmanh ah nu nawl deih deuhnak chungkhar, nu nih hruaimi chungkhar cu ṭihzah tlak taktak a nuammi taktak chungkhar pakhat zong um bal lo. Zeicah Pathian nih pa a rak ser lio ah zeiti? A vulei vialte sermi thil vialte hi uk dih seh a ti le nu cu Adam uknak bawmtu dingah a sermi si. Uktu dingah a ser lo. Cucaah uk i tim hlah u. Vulei hi zei ruang dah a buai? Chungkhar zei ruang dah a buai? Nu nih uknak nan i lak timh ve ah khin nawlneih laknak nan timh ve ah khin dawh chungkhar cu a buai cu uktu ding nan si lo. Mi uknak ah ai tangdor ding nan si, a bawmtu ding nan si ti kha thei lo khawm zong ah khan Dai deuh khan ṭhu hna seh law khawmh hi nuam deuh la ti si ko. Ko. Man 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 bak man bak. Siseh ah pahnih te lawng a tang cang pahnih te lawng. Okay. A pakhat cu thianglawr hi Israel mi lawng maw a lawr hna lai asiloah zumtu paohpaoh dah thianglawr hi an si lai. Cun thianglawr tikah hin Israel mi maw a lawr hmasa hna lai zaangfah tein hong ka halpiak law ti. Thiang thianglawr ah hin Israel mi le Judah mi lawr um Tel lawr lawr ti um lo lawr hmadung le lawr hmasa um lo Jesuh Khrih ahcun Judah um lo Jentail um lo chinchiah um u Jesuh Khrih ahcun Judah um lo Jentail um lo a piangthar mi paohpaoh kha Judah mi a si zongah Jentail mi a si zongah a piangthar mi atu i ka chimmi Khrihfabu paohpaoh kha Jesuh Khrih i a nupi a si caah voi khat te a kan lawr lai. Jesuh ahcun pum khat kan si cu. Jesuh ah miphun pahnih um kho lo, miphun pakhat kan si. Jesuh ah Judah um lo, Jentail um lo, vailam tah ah. Asinain mithiang a lawr hnu tu ah khan fiang maw? Khrihfabu a cawi hnu tu ah khan Judah um ṭhan lai, Jentail um ṭhan lai. Le cu Judah a ummi le Jentail a ummi ah khan Jentail Judah mi kha a nganh tak hna lai i zaruk 66 nih a thah lomi paohpaoh kha kum thongkhat pennak an lut lai i Jentail piangthar lo paohpaoh kha a lak lai i zaruk 66 hnu an zulh caah hi lai. Le cucaah cu mithianghlim lawr ah hin Judah lawr hmasa, Jentail lawr hmasa ti um lo. Mithiang lawr timi cu a miphun si lo cu Jesuh Khrih thlarau a neimi tu lio holh in kan chim ahcun mi piangthar kan ti lai cu. Mi piangthar paohpaoh kha Judah um lo Jentail um lo Jesuh pakhat kan si cu. Mo nu pahnih um khawh si lo, mo kha pakhat si. Khrihfabu kha pakhat a si caah Jesuh nupi si. Mithianghlim lawr timi cu a nupi a lak lai. Cu a nupi cu ho? Khrihfabu hi si. Le cu Khrihfabu ahcun Judah um lo, Jentail um lo, pakhat kan si. Lawr hmadung le lawr hmasa ti kha a um kho lo ve ti kha mithianghlim lawr ahcun amah belte mithiang Khrihfabu a lawr hnu bak ah khan vawlei cungah piangthar an um ti lai lo caah zeidah an um lai? Piangthar lo Jentail le piangthar lo Judah mi hna kha an tang lai i cucu kum sarih harnak ah an lan lai i kum sarih harnak i Judah mi a thi ti lomi kha kum thong pennak ah an lan lai i Jentail mi a piangthar lomi dihlak kha a lak lai i kum thong pennak luh lai te khan a lak lai i hell ah thlak ve hna lai. Fiang thiam lai te ka ruah. Thiam, thiam. Elo. A donghnak bik ah ka van in hal a van in hal tu cu sui sui a si le Bible ca salem lo. Praise and worship te pawl, solo te pawl kan sak lai ah khin bia khi kan chim tawn le mah bia kan chim tikah khin mi tampi nih khin thazaang kha ai lak mi zong khan rak um ve men le mi cheukhat khi ai ceih cum mi khan um ve le mah hi te siapa nangmah nih na uar ve maw zeitin thla na ruah ti Mah te kha an halmi si kei lawm. Nak nangmah an halmi si hnga maw? Ai comment bak ah van ṭial mi si saya pa na ruahnak van chim ve tuah ti. A si hnga. Mm. Kei hi ka aw ṭha ngai cu keimah hi mu. La hlasak ka thiam ngai cu. A zei ruangah dah hla ka sak bal lo tiah cun hlasak an ka sawm lo. Thawngṭha chim an ka sawm caah khan solo ka kemh lo. A sa kho ka si ve cu. Nan an a ka sawmtu nih khan thawngṭha chim an ka sawm caah khan thawngṭha ka chim ko. Le hlasak an kan sawm ahcun hla ka sak ding si ko. Le bia van chim pah seh an ti ahcun chim pah ding si ko. Le biachim an kan sawm lo ahcun hlasak an kan sawm ahcun hla kha sak ding si ko. Le na hlasak ding mi te sullam te hna maw tawite na van chim ahcun phundang si rih le sau tuk chim cu tunai nu cu dai te dum ko se timi kha na van i tel pa rua. Le kha ca khan hlasak an kan sawm ahcun hla te kha sak ding si. Le amah belte cu chim kha ka thlauh bak lo mu. Amah belte cu tawite maw na nun ah testimony maw na van chim duh si ahcun chim ding si ko le di sak lai po i chim peng le ka ṭang a fak tuk le van ka thei thiam hei ti bantuk pawl le khi er lo mi tam tuk chim kha cu an van ti ve mi zong kha an ve le pakhat te chim ka duhmi cu hi bantuk halnak caan hi va um ti lem lai lo caah pakhat te van tenh ka duhmi cu Laitlang kan kalnak ah pastor pa nih a ka chimhmi cu kan singkar nu pakhat nih singkar kan sawm le crusade kan sawm lio kan singkar nu pakhat nih hla a sak lai ah bia chim le nan pastor te nupa hi an piangthar lo tuk le hmai ah chuak hna seh law hallelujah voi sarin au hna seh tiah kan ti le ah kan sawm mi ma cu ngaihchiatter cu tiah ka duh bak lo nain ka el la hlah maw ka ti nain Khrihfabu hmai zong ka khap lo le kan nupa ten hmai a kan chuahter le hallelujah ban thlir in voi sarih a kan auter ti le biapit pastor bak nih a ka chimh mi si le cucu zei ruang dah a ka chimh tiah cun chim seh tiah ka duh caah a ka chimh mi si khakha singkar kan rian zong si bak lo mi si le singkar te hna nih pastor a tuan cang mi te an nupa hmai ah chuter i hallelujah voi sarih auter ti te hna cu minung fimnak zong nih khin fim pah ding si cu okay. Kan rian lo tuk te hna kha kha auter hna ro zong an piang thar hlei lai lo kha bantuk kha thlarau fim lo taktak si thlarau lawng zong si lo taksa zong ah nun hi cawn ding si kanau le na si caah kan chimh chih mi hna si maw le kan rian kha zeidah si ka chim cu biachim kha ka dauh lo ve thazaang na ngahnak te maw tawi tein chim ko a tlamtlinnak tein chim ko le chim peng fawn hlah ka chim duhmi cu zarhkhat na chim zarhkhat singkar na tuan ah khan zan hnih na chim ahcun na za tuk thazaang na ngahnak te maw e cucun hla na van sak ding mi te na nuan cawmnak te maw tawi fiang te khan chim law khan nan dirchiar paoh chim te kha cu khi uniform phun i kan ruah cang mi kha kan ruah a hau mi cu si ve cu lekhate kha biachim kha ka doh lo amah belte cu zei tuah ding kan sawm maw le cucun thazaang na ngahnak kong te na hlasak ding mi te kha mi thazaang an ngahnak hnga ding caah maw a kha van chim ko a tha tuk mi si ko amah belte cu ka chimmi kha zarhkhat chungah zan sarih chungah zan hnih maw asiloah na phak na phak zan ah maw an in sawm ruang i nai lawmhnak maw na ten a ṭha a donghnak zan lawmhnak bia na chimnak maw na ten asilo a karlak ah voikhat maw thazaang na na chim a za tuk ko cu silo i dir paoh i chim ding ti phun i ruah le bia sau phun kha cu ke ruah deuh ca hau ve lai cu a van tial tu zong nih khan a rem deuh lo ca van tial zong si kho le pakhatnak cun pray and worship timi zong hi ka chim lamang mi cu keimah zong hi pray and worship ah hin Malaysia pastor kan tuan lio ah a rak thok hmasa pawl kan si le pray and worship zong hi tin dan ka pek tawn hna pray and worship tuah ning te pawl zong hi ka chimh tawn hna i zei pray and worship nih hin kan thiam bak lo mi zeidah cun pray hi zeidah si worship hi zeidah si ti na hi kan then thiam tawn lo hi tawi ten ka chim lai i minung i hlip hlau ding in an kan ti si ahcun bit ai khat mi hla te hna pathum thim ding si tahchun na hallelujah thisen thisen ti te pawl kha kan thim lai i van Zion ti bantuk a bit ai khat mi kha thangthatnak hlawptlonak ding a si ahcun kha bantuk kha sak ding si a cheu cu atu ah hin hallelujah thisen thisen kan sakpi le kan van lam tim hrawng hrang ah alu cung i hling lukhu le an thim hoi kha abit zong ai khat bak lo mi kha sual kan kalpi la cu hnu ahcun van Zion fanu fapa rual hna tho si ti hoi kha bantuk kha thil paohpaoh hi cawn dih a hau mi si le kha kha kan theih ding mi cu pakhatnak kha bantuk khan tahchunnak ah thangṭhatnak kan kal si le hla thum kan sak hnu ah maw hla khat te kha thlacam lai ah ti pum up lai a si ahcun van ruah deuh ding mi mu alu cung i hling hling lukhum le ti bantuk maw si ti bantuk kan van sak hnu ah thlacamnak te kha bantuk kan tuah ah khan a kal ning kha a hmaan pahnihnak kan ciamaji ai khat cio lo kan ciamaji ai khah cio lo caah a dir kho paoh kan dir lai ti ding si kan dihlak in kan dir lai ti phung si lo biachim hi i ralrin bak hau thlarau mi nih cun fim ding si cu biachim i ralring bak kan dihlak in kan dir lai ti phung lo si lo a dir kho kan dir lai ti ding si ke bulan an i khawm kho cu a dir kho lomi kan lak an i khawm kho cu vulei pi nih kha bantukin bia chim phung si lo an ti cu vulei mi hmanh nih mu an cawn cang cu le kha caah khan a hlawt tlo ve bak lo mi hna kha kan dihlak kan dir lai ti bantuk rianṭuannak in a hongmi khom huam huaha lomi a cei ngaimi hna kha nazi pakhat deng te hna dirhmui kan sakpi tikah khan an feeling kha kan hrawh tuk tikah khani khan kan pray and worship tuahnak nih khan thathawhnak le lunglawmhnak nak hin ingpuannak a chuahpi. Khakha pray and worship a hruaitu nih khan kan theih bak ding si. Mah hi Laimi karlak lawng a si lo. Vulei cung nih hin worship war an ti mu. Worship war cu na van fian khawh lai i thangṭhatnak raldohnak mah hihi a tam cemmi cu upa le mino karlak khep si. Upa mi nih hna nih khan kha bantuk kha an ti lo. A ngaingai te ti atu cheukhat nan nan hla le bang cu zeitin dah kan sak manh la? nan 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 ran deuh deuh keyboard nan ran deuh deuh khawl nan ran deuh deuh le a sa duhmi hmanh ni kan sak khawh ti ṭung lo. A hla feeling zong tlau lakin a khuang le music i tlik ding hrimhrim in pei he tiah nan ran le khakha an hnu cem a ṭhu mu kha dirter peng law zia thin han la lo. An chuah tak hna lo hmanh an van ṭha lo maw? A lung a sau tuk lehlam te. Khakha ruah thiam a hau. Cucaah thlarau mi nih cun kan feeling le chia le ṭha thleidannak kha ka chim cang kha. Kan feeling le kan chia le ṭha thleidannak kha ai paih tikah na feeling usa pe nangmah na tui tuk zongah a ba tuk mi a um ve ti na theih ahcun a dir kho kan dir la te ko ka chimmi kha si. Kha bantuk khan cun kan tuah caan zong hi a minute le a second zeimaw tiang ti tal kha ṭha tein Tahchunhnak ah hla panga kan sak lai ti thim top ding si lo cu. Hla panga kan sak lai ti nan nan thim top ahcun nan tui le nan nolh lengmang cun hla panga nan sakmi kha tam tuk cang a lak cang cu. Cucaah atu ka chim bantukin minute 15 kan sa lai nan ti ahcun minute 15 chung ai tlummi te kha te te khan kal lengmang u law kan i remh thluahmah lai i kan thiam zong kan van thiam thluahmah te ko lai e ti kha mah belte cu holh fum deuh mi ca la bang ahcun a cheu nan lai cu a chim hrim kan chim manh ti lo cu dir sawh ko lo ahcun mu. Siseh, kai lawm keimah kanmah cio zong hlasa kan si le hlahruai zong kan si ve le ṭhathnemnak tampi kan i hlawk ve donghnak ah. Silo mah vial kha keimah ka question a si le keimah pumpak hi biahalnak ka tuahmi tu kha cu pakhat man ka van in hal ti lo le caan ṭha dang tu hna um si le ka van in hal te la kan caan a tlai cang caah khan kai lawm tuk. Batte sinah caan ka van pek. Siseh, kan lawm tuk tuzan cu a nuam tuk behel zong a nuam bele zong a nuam phiatlan phiatlan bak in direct direct bak in leh mi leh caan a um cun Bible zong kau pa in leh caan i chimh caan a um le tuzan cu kan kanmah ca hrimhrim a bik in keimah ca hrimhrim hi a si rua tiah ka ruah. A ruang cu tuzan kan van halmi kha an ka haltermi pakhat hmanh si loin khen kei kha cu ka ka ruah ka rel ve i zei ka ti la ka fian lo bakmi khi a si ve tikah khin tuzan ah hin a zohtu mipi lawng si loin keimah hrimhrim hlawknak tampi ka ngah timi kha van chim ta ka duh le tuzan a kan zohmi mipi cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei nihin ni caan tiang gospel ministry thazaang a rak kan pe i a rak kan zoh lengmang tu share nak te zong in siseh a rak kan bawmtu le ngaihchiah chawva te zong in a rak kan dirpitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih nan co bal lo thluachuah in pe ko hna seh timi kha vun chim chih ka duh. Ka pa peng zong zeitik dah nai thawh lai le zeitik dah na kir lai ti kha cu ka vun in hal ti la lo ralkap hna nih anin anin vai sual la anin tension sual la te khan sele kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih na kal umnak tu ah Bawipa nih in hmang chin seh law lam in hruai seh law miphun le ram caah Bawipa nih chati in thuh chin ko seh timi kha van chim chih kan duh. Tuan cu ka pa peng lei kha cu nazi 12 dengmang sa cang la. Curuangah cun ka pa nih khan tuzan kan program cu hi vial hin za rih seh law ka pa nih khan donghnak thla a cam lai i donghnak thla a cam hlan ah biaserh chim duhmi hna a um sual a si le biaserh a van chimnak sa lai. Hello, kha bete kai lawm tuk. Atu zan lei ah atu hi nazi pathum reng lo pathum le cheu dengmang caan kan hmang. Hika lunglawmhnak kan chim cang bantukin khual a tlawn lio camping crusade a tuah lio cuahmah a si ko nain sa peng zong a lamthluan Rengkun ai dinh lio ah caan van kan pek le kan i lawm tuk. Thaizing kiptu lei cun Kalaymyo lei in khi kanmah ram lei zong ah thawngṭha chim ding kha atu hi tampi a ngei i hika online a ṭhumi vialte zong thlacamnak in rak bawm cio te u law timi te zong kha hika ah sa peng ca thlacam ca ka van duh. Atu hi Kalati sermon pali hrilhfiah chim cang. Tlawmpal ah pali a van peh ṭhan lai i April thla maw May thla hrawng ah khin zarh hnih pehtlai tein kan van thlah ṭhan te lai. Cun Bible hrilhfiah zong a ṭialmi tete ummi makha zong kha kan hnulei zong ah van chim cang kha atu zong a ṭial cuahmah mi um i thawng fiang deuh in kan van kan ministry zong ah cawngia kan van tuah te lai timi kha van chim ka duh. Cun Bethel a biak ku zong anmah hi biahal ding hi special in an i timtuah ca zong Bible an rel ca an rel biahal ding kha tampi special in nazi pahnih pathum caan lak bak in an van i timhtuah mi si i kan i lawm tuk timi kha van chim ka van duh. Cu khawh cun hmunkip kaa kip in a rak ṭhumi vialte zong Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuan deuh ka van chim bantukin hmaizarh khi nikhat ni nithum ni tiang Dr. Siang, Siang Chin Ṭial nih online thawngṭha kha a kan chimh lai. Cukhawh cun cawn nithum zan in zarhpini tiang Denmark ah atu i keimah ka umnak ah hin Revival Crusade Conference kan tuah lai i Australia in atu lio ah Bawipa nih a hmanmi Evangelist David Van Ceu Thang kha kan sawm i thaizing khi Denmark a rak phan lai i amah nih khan caan a kan hmanpiak te lai. Cun zarhnolh zong khi amah nih Denmark ram chungah Khrihfabu pakhat ah caan a hman ṭhan te lai. I kan caan hman dan kha kan ministry ah khan cawng i kan rak tuah lengmang i makate zong kha rak zoh cio ding in kan sawm hna. Cuti si ahcun Pathian sinah thla ka van cam lai. E cun hika hin satar an kan pemi tete zong kha kan i lawm. Hi satar nan pekmi tete zong hi ministry rianṭuannak ah tampi a kan bawmmi si i minung pakhat nih hika satar fangkul vai ah satar pakul maw zakhat maw zahnih te nan pekmi kha minung pakhat ca cun a tampi lo sihmanhsehlaw a van i khon tikah cun tampi a si. Kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun ministry kan tangka keng kan treasurer zel US ah Saza Thawng Hup Thang zel kan van chiah cu khawh cun Norway ah Mimi Mual Hlun VIP kan van chiah cun Denmark ah keimah mobile phei kan van chiah i Denmark le Norway le US a ummi kha ministry rianṭuannak ah thawngṭha karhnak dingah nan duh ahcun thawhlawm tete zong rak chiah khawh peng a si ko timi kha thawng ka van thanh ṭhan. Kha siselaw Pathian sinah thla kan cam hna lai. Hallelujah dawtu Bawipa kan i lawm tuk. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Gospel Ministry nih Bawipa zarhkhat ah voikhat peng atu bantukin na kong na lam ruahnak le a phunphun in biahalnak i ceihkhannak kan tuahmi cungah nangmah nih na kan umpi. Atu zan zong hika ah Saza peng hmang in Bawipa tampi biaruahnak kan ngei. Nangmah nih na fapa zong a hmur a ka a leidang thluachuahnak na pek caah kan i lawm. Malaysia a kalnak lamthluan zong ah nangmah nih na umpi na hruai. Atu zong khualei ah a kir cang lai i vanlawng ah siseh motor cungah siseh lam van hruai van zohkhenh law chungkhur khar he dam tein an i ton pin ah Bawipa hmaithla lei hmaizarh lei a khualtlawnnak lamthluan vialte zong ah na thiang thlarau in kilveng law lamhruai ko. I khondennak ah siseh ṭihnung ral zawtfahnak le tlangrai nangmah nih van kham law cuticun Bawipa na thawngṭha cu pehzulh in a aupi khawh lengmang nak ding zong thla kan cam. Hika vanvan le anu le zong Bawipa an nu farual in aw na umpi na hruai hna bantukin na fale an siangkainak ah siseh an chungkhur khar tun tukhusaknak le aw an nu farual in an i zohkhenhnak ah kilveng hna law lamhruai hna law zohkhenh zungzal ko hna tiah na sinah thla kan cam ṭhan. Hika Bette le Biakku zong Delhi ah Bawipa an tun tuk khuasaknak ah na umpi hna na hruai hna. Bawipa nangmah nih nihin ni tiang na kilven hna mi cungah kan i lawm. A ra laimi zongah nangmah nih umpi hna law lamhruai hna law Bawipa atu nungak an si lio tein zeidang vialte nakin nangmah na dawtnak nangmah na pennak hi a kawl zungzal i Bawipa nangmah an lawmhter zungzal mi na fale an si khawh nakhnga zong an caah thla kan cam. Hmunkip kakip in atu zan lei a rak i telmi vialte zong Jesuh na min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa na bia na hla kan i ruahmi ah an nun a thar in Bawipa sersiam in thazaang thar an i lak khawh nakhnga zong thla kan cam. Gospel Ministry rianṭuannak ah sui ngun chawva an kan bawmmi vialte zong nangmah nih Bawipa thluachuahnak van pe hram ko hna. Hmaizarh zong dam le lunglawm tein kan phakter ṭhan law na thawngṭha kan chim ṭhannak bia kan i ruahnak ah nangmah nih Bawipa lam kan hruai ṭhan ko. A tangmi kan caan kan zeizong vialte na kut ah kan in pek lunglawmhnak kan chim khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Sana selaw kan i lawm tuk na.